Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланчӗ, анчах хӑш-пӗр хулапа районта кӑлтӑксемсӗр мар иккен. Тӗпчев ӗҫӗсем ирттерме урӑх региона каймалла мар. Республикӑри Шалти ӗҫсен министерствин халӗ хӑйӗн ДНК-лабораторийӗ пур. Ҫичӗ тӗслӗ, ҫичӗ халӑх туслӑ варлӑ пурӑнать. Атӑлҫире тӗпленнӗ халӑх ҫыннисем наци фестивалӗнче тӗл пулчӗҫ. Кӑҫал сивӗсем ытти ҫулхипе танлаштарсан маларах ҫитрӗҫ. Ҫавна кура авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен пуҫласа социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫак кунсенче хваттерсене те ӑшӑ ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах хӑш-пӗр хулапа районта кӑлтӑксемсӗр мар иккен. Вӗсене тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Яланхилле чи малтан больницӑсене, шкулсене, ача сачӗсене ӑшӑ панӑ. Малалла пурӑнмалли ҫуртсемпе халӑх ҫӳрекен вырӑнсене Комсомольски, Улатӑр, Пӑрачкав, Куславкка, Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски тата Ҫӗнӗ Шупашкарпа Улатӑр хулисенчи ӗҫсем кӑштах кая юлса пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Владимир Михайлов каланӑ тӑрӑх, республикӑра вӗрентӳ учрежденисен 84 процентне ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче 67%, нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫуртсенче 70%, культура объекчӗсене 43%, спорт учрежденийӗсене 66% ӑшӑ панӑ. Чӑваш Енре юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен пур учрежденипе пурӑнмалли ҫуртсене ӑшӑпа туллин тивӗҫтермелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗтӗмӗшле илсен лару-тӑру япӑх мар терӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫуртсене харпӑр хӑй тӗллӗн хутса ӑшӑтмалли тытӑма куҫарни меллӗ те перекетлӗ пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ канашлура та ӑшӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Тӗп хулари ҫуртсен 99 процентне ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Нумай хутлӑ 67 ҫуртра пурӑнакан ҫак ырлӑхпа хальлӗхе усӑ кураймасть. Тӗп сӑлтавсенчен пӗри – юсав ӗҫӗсене вӗҫлейменни. Аса илтеретпӗр, ӑшӑтмалли тапхӑр авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Чӑн малтанах ӑшӑ больницӑсене, шкулсене, ача сачӗсене ҫитнӗ. Ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫийӗнчех татса пама ятарлӑ телефон пулӑшать. Енчен те хваттерте ӑшӑ ҫук пулсан 64 22 68 е 64 22 66 телефонпа шӑнкӑравламалла. Хӗрӳ лини ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа 17 сехетчен ӗҫлет. Кӗтнӗ парнене ҫулталӑкран тивӗҫнӗ. Шупашкарта тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнелнӗ ҫурта ачасемпе вӗрентекенсем тата унта пулса курнӑ хӑнасем хаклама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Музыка этемӗн савӑнӑҫ лаҫҫи теҫҫӗ. Чӑн та, илемлӗ кӗвӗ салху кӑмӑла сирме, чуна ӑшӑтма, вӑй илме пулӑшать. Куншӑн чи малтанах пултаруллӑ композиторсене тав тумалла. Музыка шкулӗнче пилӗк ҫул ӑсталӑхне туптакан Ксения Чеснокова шӑпах музыкҫӑсен йӑхӗнчен. Унӑн амӑшӗ те кунтах вӗреннӗ. Ҫапла майпа Ксения пӗчӗк чухнех асамлӑ кӗвӗ тӗнчипе паллашнӑ. Тӑмрана чунтан юратаканскер ҫитес вӑхӑтра ытти музыка инструменчӗсемпе те калама вӗренесшӗн. Ӗмӗт-шухӑша пурнӑҫлама вара хӗр пӗрчине шкулӑн сӑн-сӑпатне улӑштарни те, вӗренӳри хатӗрсене ҫӗнетни те пулӑшӗ. Раньше школа была. Малтанах шкулта вӗренме тӑвӑртарахчӗ, пӳлӗмсем кивелнӗччӗ. Халӗ вара шкул унчченхинчен самай пысӑкрах та хитререх. Кунта ытларах вӗренес килет халӗ. Музыка шкулӗ пирки халӗ пӗр иккӗленмесӗр ҫӗнӗ йышши пӗлӳ ҫурчӗ тесе калама пулать. Ӑна тӗпрен улӑштарнӑ, вӗренӳ класӗсене, концерт залне тата коридорсене ҫӗнетнӗ. Вӗренӳ ҫурчӗн лаптӑкӗ икӗ хут пысӑкланнӑ. Вӑл халӗ 1300 ытла тӑваткал метр йышӑнать. Виҫӗ ремонтный ӗҫсем пулса иртрӗҫ. Крыша улӑштарчӗҫ, зал ремонтировать турӗҫ, ҫӗнӗрен панӑ зданине ремонтировать турӗҫ. Оборудованисене илсен пӗтӗм ҫӗнӗ зданине ҫӗнӗрен оборудованипе лартса хитрелетрӗҫ, ҫӗнӗрен современные дивансем, сӗтелсем, пукансем. А сами пысӑк савӑнӑҫ вӑл пирӗншӗн, вӑл рояль. Кун пек рояль, конечно, нимле шкулта та ҫуккӑ. Музыка шкулӗнче вӗренекенсем хӑнасене яланах хапӑл. Хальхинче кунта Шупашкар хулин пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Николай Владимиров тата республикӑн культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Оринов килсе курчӗҫ. Вӗсем юсав ӗҫӗсене хак пачӗҫ, курни-илтнипе. кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Рабочисем яваплӑха туйса ӗҫсене вӑхӑтра, лайӑх пурнӑҫланине палӑртрӗҫ. Вӗренӳ ҫулне пуҫланӑ тӗле 443 ача пулнӑ. Халӗ, халӗ 443 мар, лере чухне вӗсем кивӗ шкулта чухне унта пӗтӗмпе те 90 вӗренекен кӑна пулнӑ. Халӗ 443 пулсассӑн татах хутшӑнать. Татах ачасем таҫта урамра ҫапкаланса ҫӳремеҫҫӗ, вӗсем кунта килсе хитрелӗхпе, илемлӗхпе пуянланса пуян чун-чӗреллӗ, кӑмӑл-сипетлӗ чӑн-чӑн чӑваш ҫыннисем, Чӑваш Республикин, Раҫҫейӗн хӑватлӑ, лайӑх, ӑслӑ-тӑнлӑ гражданинсем пуласса эпир шанса тӑратпӑр. Музыка шкулӗнче вӗренекенсем республика тата Раҫҫей шайӗнчи конкурссене кашни ҫулах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Малти вырӑнсене пӗрре мар йышӑннӑ вӗсем. Ырӑ улшӑнусем вара тата та тухӑҫлӑрах вӗренме хавхалантарӗҫ ачасене. Республикӑри шалти ӗҫсен министерствин халӗ хӑйӗн ДНК лабораторийӗ пур. Тинех тӗпчев ӗҫӗсене ирттерме урӑх региона ҫӳремелле мар. Синкерлӗ ӗҫ-пуҫа уҫса пама та малашне ҫӑмӑлрах пулӗ. Ҫӳҫ пӗрчи, тарӗ юн тумламӗ. Ҫаксем пӗтӗмпех преступленисене тӳрремӗн уҫса пама пулӑшӗҫ. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерствин ҫӗнӗ лабораторине хальхи йышши техникӑпа тивӗҫтернӗ. Ӑна уҫма федераци бюджетӗнчен 50 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Это мечта. Ку чӑннипех те ман ӗмӗт, ҫакӑн пек ҫӗнӗ йышши оборудованипе ӗҫлесси. Европа тӗнче шайӗнчи лабораторипе танлаштарма пулать ӑна. Ҫунат хушнӑнах туйӑнать, кунта ӗҫлеме тӳр килнишӗн ҫав тери хӗпӗртетӗп эпӗ. Вырӑнти следователь-криминалистсем унччен усал ӗҫ тӑвакансене ытларах чухне пӳрне йӗрӗ тӑрӑх палӑртнӑ пулсан, паян пачах урӑхла. Ку ятарлӑ хунар тӗслӗхрен куҫа курӑнман юн е ар вӑрлӑхӗн шӗвекне тупса палӑртма май парать. Кӑткӑс ыйтӑва уҫӑмлатнӑ чухне йӑнӑшма юрамасть. Кунта ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ хатӗрсем пур иккӗленӗве те сиреҫҫӗ. Сӑмах май, ҫӗршыври ҫакнашкал пӗрремӗш ДНК-лаборатори Мускавра 3 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Паян вара вӑл Чӑваш Енре те пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Иртнӗ канмалли кун Кӳкеҫре культурӑпа искусство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ӑмӑртрӗҫ. Сцена ҫинче те, ӳнер лапамӗнче те мар, спорт керменӗнче. Спартакиада кубокне ҫӗнсе илессишӗн 26 культура учрежденийӗнчи 250 ҫын чупса, шывра ишсе, ҫӳллӗшне сиксе вӑй виҫрӗ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх бронза медале Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗ ҫӗнсе илчӗ. Кӗмӗле республикӑн культура министерстви тивӗҫрӗ. Пӗрремӗш вырӑна вара Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ тухрӗ. Ҫичӗ тӗслӗ ҫичӗ халӑх туслӑ варлӑ пурӑнать. Атӑлҫире тӗпленнӗ халӑх ҫыннисем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ нацисен фестивалӗнче кӳршӗлле пурӑнакан ҫичӗ халӑх ӗҫме-ҫимене кӑтартрӗ, ал ӗҫӗсен куравне йӗркелерӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе Мальвина Петрова паллаштарать. Ҫичӗ ҫеҫкеллӗ чечек ячӗпе иртекен фестиваль кӑҫал иккӗмӗш хут йӗркеленнӗ. Кунта тӗрлӗ тӗслӗ халӑх хӑйӗн пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе паллаштарать. Ирҫесем, мӑкшӑсем, тутарсем, вырӑссем паян пурте пӗр картана тӑрса кӗвӗ-юрӑ янраттарӗҫ. Туслӑх кӗперне ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем ҫак уявра. Урӑх чӗлхепе шӑрантаракан юрӑсенче пӗрисем тӑван халӑхпа пӗр килекен ҫемӗ шыраҫҫӗ. Ӑна-кӑна чухласа ҫитерейменнисем вара тутлӑ апат-ҫимӗҫ ку таранччен астивеймен илӗртмӗш кураҫҫӗ. Тутарстанри Пӑва хулинчен ҫитнӗ кӳршӗсем пурне те чак-чакпа сӑйлаҫҫӗ. Эпир кунта пӗрремӗш хут хутшӑнатпӑр. Питӗ интереслӗ пире хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Сире ҫавӑншӑн тавтапуҫ. Ытти халӑхсен пултарулӑхӗнче мӗн тӗлӗнтерчӗ? Ну, кунта мӗнле каламалла, пӗрлештерни ҫав уйрӑмӑн палӑрса тӑрать. Ҫавӑнпа та кунта пире сӗре лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Уйрӑмлӑхӗ пӗлместӗп. Чӑвашсемпе туслӑ пурӑнатпӑр-и? Туслӑ пурӑнатпӑр тутарсемпе те, чӑвашсемпе те. Шӗвӗр тӑрӑллӑ капӑрлӑх тӑхӑннӑ хӗрарӑмсем хӑш тӑрӑхрине тавҫӑрса илме ан та хӑтланӑр. Атӑл урлӑ каҫса курман пулсан. Чӑвашсем пекех ҫемҫен калаҫакан, сӑпайлӑ инкесен тумтирне тишкерсе те тупсӑмне тупайманран ӗҫми-ҫимине тутанса пӗлме пултӑмӑр. Ах, тутлӑ та техӗмлӗ Мари тӑрӑхӗнчен килнӗ ентешсем пире кваспа сӑйларӗҫ тата тутлӑ кӑмакара хатӗрленӗ икерчӗсемпе. Лайӑх кӳршӗ ҫур пурнӑҫ. теҫҫӗ пирӗн халӑхра. Уйрӑмах вӑл пуян та тарават пулсан. Ҫавӑнпах-и чӑвашсем сапӑр кӗреке пуҫӗ пулнӑ май хӑнасене савӑк юрри-ташшипе тӗлӗнтерсе пуян еткерӗпе аякранах илӗртсе тӑчӗҫ. Эпир Шупашкар районӗнчен, Уссакасси ялӗнчен. Халь эпир паян ҫакӑнта пуҫтарӑнса килтӗмӗр. Пирӗн ҫемье ушкӑнӗ кӑмӑл. Ҫемье ушкӑнӗ камсем кунта паллаштарӑр-ха? Пирӗн ҫемье ушкӑнӗнче 24 ҫын паянхи куна илсессӗн. Кунта манӑн тӑвансем, Абрамовсем Уссакасси ялӗнчен тата ман упӑшкан тӑванӗсем Куславкка районӗнчи Кӗнер ялӗнчен. Сӑйламалли пирӗн ҫӳхи тата чӑкӑт. Пирӗн чӑвашсен ҫакӑн пек кучченеҫпе килтӗмӗр эпир. Тата хуран куклипе хӑпарту, хуратул пӑтти, ӗҫме-ҫиме сӗтел тулли. Хуҫине кура хӑнисем, сапӑр кӑмӑллӑ ҫынсем, удмуртсем перепечи текен чуста турилккинче вӗҫернӗ кӑмпапа ҫӑмарта астивме сӗнеҫҫӗ. Мордвасем тамбур ҫӑвипе тӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Чӑвашсем пекех хӗр парни ячӗпе тӑвакан алшӑллисене туй кунӗнче параҫҫӗ иккен. Курник текен ҫавра кукӑль пӗрре пӑхсан хуплу пекех. Ӑшне мӗн хунин вӑрттӑнлӑхне вара ыйтсан та пӗлтермерӗҫ. Чӑваш-и, тутар-и, ирҫе-и, вырӑс-и, пурпӗрех Атӑл хутлӑхӗнче тымарланнӑ ӗмӗр-ӗмӗр килӗштерсе пурӑнакан тӗрлӗ халӑх пурте ӑнланмалла юрӑ-ташӑ чӗлхипе калаҫать паян та. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Кӗрхи ҫумӑр, ҫӗре тӑкӑннӑ ҫулҫӑсем, сӳнме пуҫланӑ чечексем. Ҫак вӑхӑта сӑнлакан картинӑсене пуҫтарнӑ та Шупашкарти хальхи ӳнер центрӗнче. Сакӑрвунна яхӑн ӑста. Ӳкерчӗк, графика тата скульптура урлӑ хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма тӑрӑшнӑ. Кашниех кӗркуннехи ҫанталӑка хӑйне майлӑлантарса парать. Ылтӑн витӗннӗ пулсан та салхуллӑ тавралӑх поэтсене чуна витерекен сӑвӑр чӑрҫалама хистет. Сӑрӑ ӑстисем вара пусарӑнчӑк кӑмӑла сӑнлакан тӗссем шыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах кӗркунне вӑл тулӑх пурнӑҫ палли пулнине те манмаҫҫӗ. 2007 ҫулхи кӗркунне ятпа йӗркеленӗ курав та кӗр мӑнтӑрӗ пекех пуян. Виталий Яковлев ӳнерҫӗ портретсем ҫырма кӑмӑллать. Кӗрхи курава вӑл ҫулсеренех хутшӑнать. Ку ӗнтӗ кашни ҫул, кашни кӗркунне пирӗн ҫакӑн пек ӗнтӗ кӗрхи курав ирттеретпӗр, чӑваш ӳнерҫисен выставкине тӑватпӑр. Питӗ пысӑк яваплӑ, лайӑх калӑпласа никӗслесе тӑваҫҫӗ ҫак выставкӑсем. Зональный выставка шайӗнчех вӗсем питӗ лайӑх тӑваҫҫӗ. Ну, кунта ман икӗ ӗҫ ӗнтӗ, икӗ пӗрре кунта тӑратнӑ. Вот кашни ҫулсем пек тӑратпӑр. Куравра паллӑ ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе танах ҫамрӑк ӑстасен картинисене те курма пулать. Вӗсене ахаль куракансем кӑна мар, аслӑрах юлташӗсем те хаклаҫҫӗ, сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Вӗсем тӗнчене урӑхларах пӑхаҫҫӗ, вӗсен туйӑмӗсем урӑхларах, тӗсӗсем те урӑхларах. Ҫавӑнпа та ман питӗ калас килет пирӗн Чӑваш патшалӑх общественной организацийӗ Союз художников Чувашии текенни, вӑл чӑнах та ун малашлӑхӗ пур. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк ӳнерҫӗсем уже уже маститти авторсем ҫине, урисем ҫине тапса пуса пуҫларӗҫ. Куравра ӳнерҫӗсен тӑван кӗтесӗ те, Чӑваш Енӗн иксӗлми пуянлӑхӗ те сӑнланнӑ. Чылай куракан ахӑртнех хӑй пӗлекен тавралӑха та палласа илӗ. Кӗрхи илемпе киленсе ҫырнӑ ӗҫсемпе юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗччен паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.